ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ Facebook ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱮᱥᱩᱫᱤᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱞᱚ Facebook live ᱠᱮᱛᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱠᱮᱫ ᱞᱤᱧᱮ᱾ ᱛᱚ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱚ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱮ ᱨᱮ ᱮᱥᱩᱯᱩᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ ᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱᱮ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱟᱭᱮᱨᱯᱟ ᱠᱚ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱥᱮᱱᱩᱢᱟ, 8ᱵᱤ ᱚᱱᱩᱥᱩᱪᱤ ᱨᱮ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱱᱟᱢᱤᱭᱟ ᱪᱤ ᱠᱟᱜᱮ, ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟᱱᱟᱜ ᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ, 8ᱵᱤ ᱚᱱᱩᱥᱩᱪᱤ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱠᱚᱵᱩ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱨᱟᱠᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱮᱱᱠᱟᱜᱮ ᱡᱚᱠᱟ busy schedule ᱵᱷᱤᱛᱨᱮ ᱛᱮ ᱡᱚᱠᱟ Facebook live ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱯᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱥᱟᱱᱟᱝᱮᱭᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱚ, ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱪᱤᱱᱟᱜ, ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟᱱ power ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱤᱫᱤᱠᱮᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱚᱠᱟ ᱵᱩ ᱱᱮᱞ ᱫᱟᱭᱮ, ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱟᱭᱮ, ᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚᱨᱩᱨᱤ ᱛᱮᱱᱮ, ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱜᱚᱱᱚᱝ ᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱟ ᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱟᱭᱮ᱾ ᱱᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱜᱚᱴᱟ ᱨᱮ ᱪᱚᱨᱪᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱡᱟᱯᱟᱜᱟᱨ ᱚᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱭᱩᱠᱨᱮᱱ ᱞᱚ ᱨᱟᱥᱤᱭᱟ ᱞᱚ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱯᱟᱲᱟᱨ ᱛᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱥᱩᱯᱩᱨᱮ ᱦᱚᱠᱚ, ᱮᱥᱩᱯᱩᱨᱮ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱮᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱤᱫ ᱨᱩᱥᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱞᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱛᱮᱱ ᱛᱟᱭᱠᱤᱱᱟ ᱡᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱮᱞᱤᱠᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱭ ᱠᱟᱡᱤᱭᱮᱫ ᱞᱤᱧᱮ ᱡᱮ USSR ᱪᱤ ᱨᱩᱥᱤᱭᱟ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱛᱟᱭᱠᱤᱱᱟ, ᱮᱱᱮᱛᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱮᱱᱮᱛᱮ ᱭᱩᱠᱨᱮᱱ ᱚᱞᱮᱭᱟᱱᱟ᱾ ᱭᱩᱠᱨᱮᱱ ᱵᱟᱭᱤᱭᱮᱱ ᱪᱟᱱᱟᱢ Ukrainian language ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱮᱱᱮ ᱮᱱᱟ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱢᱩᱞᱤ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱜᱩᱭ ᱛᱮᱭᱟᱭ ᱪᱮᱥᱴᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱭᱩᱠᱨᱮᱱ ᱨᱮᱱ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱮᱥᱩᱯᱩᱨᱮ ᱨᱩᱥᱤᱭᱟᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱ, ᱨᱩᱥᱤᱭᱟᱱ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱ ᱦᱚᱠᱚ ᱭᱩᱠᱨᱮᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱤ ᱠᱚ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ ᱭᱩᱠᱨᱮᱱ ᱮ ᱟᱛᱚᱢᱤᱭᱟᱱᱟ ᱨᱩᱥᱤᱭᱟ ᱛᱮ ᱱᱮᱞᱤᱠᱟ ᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱩᱵᱟᱣᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱡᱮ ᱟᱵᱩ ᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱭᱩᱠᱨᱮᱱ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱫᱤ ᱵᱩᱮ, ᱮᱱᱮ ᱮᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱩᱲᱩ ᱵᱮᱴᱟ ᱞᱮᱰᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱛᱟ ᱟᱭᱛᱮ ᱜᱮ ᱠᱟᱯᱟᱡᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱮᱭᱚᱵᱤᱭᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱩ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱵᱚᱨᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱵᱩ ᱱᱮᱞᱤᱭᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱫᱤᱥᱩᱢ 1936 ᱢᱟᱥᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱵᱤᱦᱟᱨ ᱚᱸᱰᱚ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ province ᱛᱮ ᱟᱛᱚᱢᱤᱭᱟᱱᱟ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱤᱰᱤᱠᱮᱰᱮ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱝᱞᱟᱫᱮᱥ ᱯᱟᱠᱤᱥᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱟᱛᱚᱢᱤᱭᱟᱱᱟ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ ᱩᱨᱫᱩ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱟᱠᱚ ᱱᱟ ᱵᱟᱝᱞᱟᱫᱮᱥ ᱯᱟ ᱠᱩᱴᱤ ᱨᱮᱭᱚ ᱞᱟᱹᱜᱩᱭ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱ ᱛᱟᱭᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱢᱤᱱ power ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱡᱮ ᱱᱮᱱ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱚᱨᱤᱪᱚᱭ ᱵᱩ ᱢᱮᱱᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱ ᱯᱚᱨᱤᱪᱚᱭ ᱤᱢᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱯᱚᱨᱤᱪᱚᱭ ᱛᱟᱱᱟ, ᱤᱢᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱩᱱᱩᱨᱩᱢ ᱛᱮᱱᱮ, ᱡᱮ ᱤᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱠᱚ ᱦᱚᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱜᱮ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱟᱵᱩ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ, ᱤᱱᱤ ᱠᱚ ᱩᱲᱩ ᱵᱮᱴᱟ ᱞᱮᱰᱟ ᱡᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱵᱚᱨᱥ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱤᱢᱤᱱ ᱱᱮᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱟᱱᱮ, ᱛᱟᱱᱜᱟ ᱛᱟᱱᱜᱟ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱤᱢᱤᱱ ᱥᱟᱸᱜᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ, 600 ᱛᱮᱞᱟ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱵᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱵᱚᱨᱥ ᱨᱮᱱ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱᱤᱠ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱠᱟᱱᱩᱱ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱟᱵᱩ ᱨᱤᱠᱮ ᱨᱟᱠᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱟᱵᱩ ᱟᱭᱟᱨ ᱯᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱨᱚᱪᱚᱞᱚᱱ ᱠᱟᱵᱩ ᱨᱤᱠᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱨᱮ, ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱨᱮ, ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱨᱮ, ᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱵᱚᱨᱥ ᱢᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱠᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟ ᱛᱟᱭᱱᱮ᱾ ᱤᱱᱟ ᱠᱚ ᱩᱲᱩ ᱵᱮᱴᱟ ᱞᱮᱰᱟ ᱟᱵᱩ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱵᱟᱭ ᱛᱮᱱ ᱠᱚ᱾ ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱜᱮ ᱮᱥᱩᱯᱩᱨᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱨᱚᱵᱫᱷᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱝᱠᱟ ᱛᱩᱰᱮ᱾ 8th Schedule ᱠᱟᱡᱤ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱪᱤ official language, official language ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱵᱟᱣᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ, okona ko hobaoa, ina ko do Eighth Schedule re leka akante mena, mindo list baiyekene. Samvidhan re Article 344 ete 351, enen biter re bhasha ko chilikete bebohar hobaoa, rajbhasha ko okona ko hobaoa, official bhasha okona hobaoa, enete padhao ko chilikete bhasha kote hobaoa, ena ko mena. Ena bad Article 29 re Bharat Samvidhan riya je minority language ko, mene do sankhyalugu bhasha okona tayu tene, ene ena ko abu en okon ko sankhyalugu group ko samudaya ko mena kowa, to ini ko akowa institution ko ko bai daiye, akowa bhasha, sanskruti, parampara ko ko rike raka daiye. To en lika prabdhan ko baiyene. Ondo en chenat chimite Bharat borso re rajya ko baiyo tan taikena, State Reorganization Commission ko baiyene. Imiteo bhasha mindo marang karon taikena. Abu Jharkhand disum chimite saben koete eta rajya ko lika abu tangao kabu mente demand marang chalao lena Jaipal Singh Munda tekowa. En imiteo mindo kaji ko kaji keda je ape do chikan bhasha lagaoa. Eta ko do Telugu ko miyed bhasha, rajya, Gujarati ko miyed rajya, Marathi ko miyed rajya, Kannada ko miyed rajya, Odia ko miyed rajya, endo ape do chikan bhasha chalao? To enenka bhasha idikede te rajya ko baiyene. En chenap chenam nen disum riya education policy ko baiyene. En education policy ko reyo nen kaji ge kajiyene je padhao tan hon ko huding redo, mane primary level re chimite ko ko padhao tana, en redo akowa enga hayam te, chi okon bhasha enga kaji tene, chi owa re ko kaji tene, en bhasha te ko padhao koka mente. To ina ko, ina ge ako udu leda je abu Bharat borso re emin pure bhasha mena, diversity mena, bividhata mena, ina ko banchao kete bu rikeya mente samvidhan baiken ko, niti baiten ko, ain kanun baiten ko udu keda. Endo Eighth Schedule pete na do bu huju ruwe. Eighth Schedule re saben koete ar 14 tu bhasha taikena. Samvidhan baiyo tan re 14 tu bhasha taikena. En imite abu Jaipal Singh Munda tikin taikena. Jaipal Singh Munda tikin imite Samvidhan Sabha re kin kaji leda je adibasi kowa upuniye bhasha, miyen hobaina Mundari, miyen hobaina Gondi, miyen Kurukh, ondo miyen hobaina abu Santhali. Endo nen bhasha ko abu Eighth Schedule re imite te miseoka mente kin kaji keda. Men redo, en chanam, bariya apiya songsodhon hobayan chanam, samvidhan re esu din baad re, 2003 re, abu bariya adibasi bhasha, Santali bhasha, ondo Bodo bhasha hobayan. Bodo bhasha lagid tege bill do huju lena. Bodo ko esu marang ladai ko ladai ten taikina, ako alag raj darkara mente. Assam Pradesh re. Ako Assamese bhasha ako chetan re chimite ko ladi ten lika ko paiti ten taikina. Endo ina birudh te akowa ladai taikina, ondo tanga rajya riya, disum riya kaji ko taikina. Endo imite Advani sahab tikin akolo mindo peace treaty, chi mane kabu tapama, kabu rupuwe mar hatiyar ko rikepe, jagarabu mente mindo chukti kin bai keda, ol keda tikin rike keda. Ene imite ol keda kin rike keda je kage Bodo bhasha miyen Eighth Schedule re misewa mente. To en lagi bill agu tene, bill agu len somoy re Salkhan Murmu tikin imite taikina. Esu pure bhasha andolon ayar te hobalen ge Santali haga kowa. To imite akin kaji keda je kage, akin lagating akin esu pure opposition ko kin sabked kowa, Sonia Gandhi likan ko, Priyaranjan Das Munshi likan ko, Basudev Acharya likan ko, ini ko mise ante ko bai ichi keda. To na en baad re, sarkar tare, kendra sarkar tare 38, 38 tu bhasha mena, okona ki Eighth Schedule re samilo lagid te bibhinno rajyapa koete dabi huju kena. Ho bhasha riya sarkari level re saben koete ayar te 2003 masiha re Jharkhand sarkar paete bai lena dabi. Ho, Munda, Kurukh ondo Oraon, Kurukh ondo Santali, nina ko hobaoka mente, imite 2003 masiha re Jharkhand sarkar paete mindo ol kente em lena. Odisha sarkar paete 2011 masiha re mindo expert committee bai kidakin. En baiked chanam akin demand kida je Ho bhasa ho sambidhan riya 8vi anusuchi re samile lagid te saben likan jogyota mena, ondo ena bu mise dorkara mente akin iye kida. Nen kaji abu Ho samaj paete esudau kaji ekene, rally kette, dharna kette, rel rok kette, protest kette, sennam ked koete, Jantar Mantar jong bu selna, rel rok ko bu bai kida. Montri kolo bu japagar iyena, Home Minister lo aling khud japagar hobalena. To enka esudau bu dabi ked bad reyo na jong nen bhasa ka hoba. Edo sorkar chinae mene tana? Sorkar kaji tene je nimin ju 38 tu bhasa abute re sing mena. Endo nimin pure bhasa mena redo okona bu miseya, okona kabu miseya. Nina do mindo esu sentimental issue tene. Endo ena chilikete hubawa mente mindo committee bai kida. Ashok Pahwa mente mindo secretary kin taikin, IAS officer, akine netrutv re 1996 masiha re bai lena. Ako en committee kuch report kin em kida. En chanam 2003 masiha re Sitakant Mahapatra mente mindo sahityik ondo IAS officer Odisha ren kin taikina. Sitakant Mahapatra tikine committee mindo bai lena. En committee ho recommendation e em kida. Kintu en committee riya kaji ko saben do kako manating iyena. Ena lagid te 2012 masiha re kendra sarkar ae mindo akin bai kida je kage inter ministerial group baiyoka. Tamane ju okon department ko mena kua, bhasa lo te sagai mena, chilike chi, education department, culture department, home affairs, ini ko bhasa lo te sagai mena hisab te, enka ministry kowa mindo group bai kedete, inter ministerial group bai ene 2012 masiha. Mendo en group o na jong okon criteria kae bai daiyede, je chilikete Eighth Schedule re ondo nama bhasa ko bu samil kua mente. To abu samaj paete chimite ge dabi ekene. En redo nen kaji ge sarkar level te do abu do ko kaji ruwe ked bue, je kage sarkar netar nimin pure case pending mena, ando sarkar na okoya o kae bai tene, chimite bai re mitele kaji epiya mente. To kaji riya kaji do nina do bilkul mindo political mudda tana. Sarkar okoe menaiye, ini chimite sananga, en redo bai daiye. Abu ena mente, na sumed do bano. Chi chetan chetan ladai do kage, saben din ladai hobancha, ondo bute ete, hatu disume ete, vote bank riya rajniti ko tayu tene. Ena mente, abu okon okon rege mena abu, Assam re mena abue, Bengal re mena abue, abu nipa Odisha, Jharkhand re pur sangi ge mena abue. Endo abu hatu hatu ite, abu demand ko, dabi potro ko bu rikeka. Judi hatu hatu ite ho ko sanang tana mente sarkar chirgeliya, en redo sarkar nina paiti chi lagid te udu iye. Ina bad, abu na mindo osubidha hubao tana. Abue census re pure Ho bhasa kaji ten kua number banua. Chilike chi, Assam re okon Ho haga ko mena kua, ini ko do Mundari, Munda, inka ge bhasa mente ko olen tana. West Bengal paren ko tara do Kol bu olen tana, tara do Mundari, tara do Kol Munda enka nipa enpa bu ola kana. Odisha re esu pure mena bu reyo, tara do Munde ko ola kana. Ando ini ko Munda bhasa men kote tara ko olen tana. Jharkhand sumen, Jharkhand rege saben Ho bhasa mente bu kajin tene. Ando na ena mente, abu okon ko alinge live bu ayum tene, ini ko tare ardas je abu hatu hatu kore kaji ko kako. Huju 2022 re jo jonogonona hubawa, chi census hubawa, en redo saben bu kaji kua abue bhasa do HO, Ho, HO spelling o thik bu oliya. Endo Ho bhasa mente saben bu kaji. Judi kabu kaji, en redo abu leneka re, abue number census re kom hujue, ondo huju ten din kore judi nika ja sarkar niti ko bayua, en redo abue bhasa lagid te jo niti bayua, adibasi bhasa ko lagid te niti bayua, en redo abu do bu janabua. Senoyan din re, Ministry of HRD, Human Resource Development, chi Education Ministry paete mindo website ako design kedete ko data ko collection ekan taikina, je primary level re chimin hon ko mena koa mente. Duku riya kaji, imite Ho bhasa re option ge ka taikina. Aling chimite nen khobor ayum ked bad re department lo esu pura ling jagar ked kua, enta en janab corona ko hubayana, ho ko lo jagar hubayana. To en lika kaji, abu judi numbers bu komua, endo jata reyo, leni katan reyo, jan policy baiten re, niti baiten re, abu komo abu, ondo kako kiya abu. Ina mente huju ten jonogorona redo saben koge ardas mena je abu ho hatu hatu re, chi jata bajar re bu tayu reyo, bhasa menke redo Ho bhasa, HO, Ho mente bu kaji. Ina esu marang jimmedari tene. Ina mente abu okonta rege bu name tena sujog, enta kore, apana level kore, uwa riya okon board ko bu bai tena, olta tena bu bar pare je ena do niko uwa mente. Ina kore, abu e bhasa te choko choko re, esu pure choko mena. Abu okontar ho ko mena abu e, men hora kore mena. Enta kore judi abu e bhasa te, abu e lipi te, abu tege bu ol joma, mendo signboard bu baite je kage nena do nen hatu tene mente. En redo china hubawa, chi okon ko sorkar ko nel tana ko, ini ko chirgeliya je kage, Ho haga ko okon ko mena kua, Ho bhasa kaji ten ho ko mena kua, ini ko bhasa proti esu pure duler mena, esu pure rasa mena, ako nika nika ko bai tena. Ina bad re, Odisha disum, Bengal disum, ondo Assam disum re, abu chilikete sarkar bu manating ichiye, je Ho bhasa official bhasa hisab te manating ke. Jharkhand sarkar chimite chilike rajbhasa, dittiyo rajbhasa re manyata Ho bhasa ema kada, ondo adibasi ko bhasa ko ema kada. En likage, judi Odisha sarkar abu Ho bhasa dittiyo rajbhasa re manyata emiya, en redo china hubawa, chi ina mendo 8th schedule re Ho bhasa mise ichi lagid te mendo strong case bayuwa. China chi bariya rajya re chi apiya rajya re nika dittiyo rajbhasa mena, endo am kendra sarkar level re nina bai me mente, abu kendra sarkar kede kete, kuem taping kete bu kaji dei. Ina mente abu Bengal pa ren haga ko ayum ten redo ko, Assam pa ren haga ko, Odisha pe ren haga ko ayum ten redo bu, saben bu kosis iya je abu chilikete abu enen api rajya re Ho bhasa official language status riya status bu em dai. To ene na mendo ladai saben pare hoban ka. Aling All India Ho Language Action Committee pete ninagi prayas mena, jaha samajik sangathan ko nipa inpa re mena abu, ini ko saben bu mittene. Tisinge din re, okoy do bhasa nutum te, okoy do jati nutum te, nipa inpa chaba kana bu. Mitte re ling nele tana, abu do na do bu ole tana, Kol Ho bhasa. Okoy do ko ole tana, Kol oblique Ho, KOL, Kol oblique Ho bhasa mente. Nele cha alo chabu, nele ka alo chabu kaji ke. Imin ko, mane parishram kedete, abu suye suye te bu muli tene, bu kaji tene je kage aliya bhasa do Ho bhasa mente. Ondo judi abu nen biter re, tanga tanga ondo sabd ko bu oliya, Kol Ho bhasa, chi Kol bhasa bu meniya. Enre do niti baiten ko bu at kua, ho ko confuse ua, abu bu nipa inpa ua. Ina mente, nelika do alaka bain ke. Miyen bhasa, Ho bhasa mente ge bu kaji che. Ondo miyen kaji. Abu chuile alo chabu urui che. Ho bhasa do mindo boli tene, chi dialect tana. Hola mitte ling jagar kina ling aime tana ko kaji tene je kage Ho bhasa do dialect tana mente. Chi okon ko official language mente ka declare akana, ini ko do dialect tana ko mente. Enka do kage. Language ondo dialect bhitere koi difference banua. Abu chuile o kabu kaji ye je aliya bhasa do dialect tana chi boli tene mente. UN ko riya, United Nations ko riya definition ko bu neliya, enre do Ho bhasa, bhasa ondo boli, chi dialect ondo bhasa bhitere ko iye, enka difference do, thin line difference do banua. Ena mente abu do bu kaji ye, aliya bhasa tan giya. Ena mente rajbhasa re manyata le nama kada. To enenkan eta kaji ko alaka bu nitireka. Ina bad na National Education Policy huju tene. National Education Policy chimite implementation hubawa, enre do bhasa chitan re esu pure paiti hubawa. Chilike chi, na prothome te trutiyo sreni, third class hon ko lagid te mino Nipun Abhiyan ko chalawa kada. Enre ko mene tana literacy mission, literacy and numeracy mission ko chalawe tana. Enre Ho bhasa te, adibasi bhasa kote ko baitiya mena. Ina bad re, Anganwadi level re, abu kona pre primary education bu mene tana. 3 साल एते 5 साल रेन होनको ओकोना को पढ़ावा, एनरेयो भाषा रिया प्रयोग एसुपुरे होपावा। प्राइमरी लेवल रे भाषा रिया प्रयोग होपावा। चेतान पा सेकेंडरी लेवल ओंडो अबु यूनिवर्सिटी लेवल कोरे एसुपुरे भाषा रिया पढ़ाव होपावा, से रिसर्च को होपावा। एना मेन्ते ओकोन को मेना अबुए, ओकोन को ओल तना अबु, इनी को मिंडो समय ओल केते, अबुए लगित ते, भाषा रे जा चिने अबु सनांग तना। हुडिंग कविता रेयो, माड़ांग कविता रेयो, दुरेंग रेयो, गल्पो रेयो, एकांकिका रेयो, जाना रेयो, ओल गे बु ओल इडिया। चिमिन बु ओलिया, इमिन गे अबु भाषा बु मुली। इना लओते, लास्ट रे अलिंग काजी तिया काजी, तिसिंग भाषा इटकिड़े ते, भाषा रिया व्याकरण इटकिड़े ते, शब्दावली इटकिड़े ते, एसुपुरे अबु भितर रे ओपोर तपाई हुबाओ तना। तो एनेना मेन्ते, अलिंग सनांग तना, ची अबु हो समाज रेन सामाजिक संगठन को मित्ते बु हुजू के, जापागार काबु, ओंडो हो कोआ मिंडो एपेक्स बॉडी, साबेन कोएते मारांग साहित्य सभा लिकाना रेयो, ची साहित्यिक बॉडी मिंडो बु बाई। एनरे अबुए हो को, ओकोन को भाषा चितान रे को पाइट तेने, नीति चितान रे को पाइट तेने, इंटेलेक्चुअल को मेना कोआ, एकेडमिक्स को मेना कोआ, इनी को एनरे बु रिके कोआ, इनी को रिके के कोएते, अबु आको बु काजी कोआ, जे मार आपे डिसाइड पे, नामा शब्द, चिलिके BTM, BTM दो होबाओ तना धन्यवाद बु मेने तना। तारा हाओ को मेने तना कागे नेना दो ठीक ची का मेन्ते। तो एन लिका कन्फ्यूजन को अलाका होबाओ का। मियेड साहित्यिक बॉडी तयु के आय ओकोना काजिये, इनागे समाज रेन हो को, लेखक को, साहित्यिक को, इनागे बु मानातिंग। ना एसुपुरे किताब को ओलो तना, JPSC रिया सिलेबस को बायो तना। अबु निश्चित भाव रे लैंग्वेज रिया स्टैंडर्डाइजेशन, ग्रामर रिया स्टैंडर्डाइजेशन ची मानकीकरण ओकोना हिंदी ते बु मेने तना, इना एसु अंजा होबाओ दरकार। इना लओते, लास्ट रे, अबु ओकोन को भाषा लगित को लड़ाई तेने, भाषा लगित को कुरुमुटुन तेने, इनी को लो जापागार केनेते, अलायंस बाइके, स्टेट लेवल रे अलायंस बु बाइके, नेशनल लेवल रे अलायंस बु बाइके, मिसेते आदिवासी कोआ ग्रुप को लड़ाई के बु, एनके बु लड़ाई रेदो तोरांग मुसिंग अबुए भाषा संविधान रे 8वीं अनुसूची रे शामिल हुआ। इना लओते राज्य स्तर रे ऑफिशियल भाषा रिया मान्यता नामुआ। अबुए होन को हो भाषा कोते को पढ़ावा। माइनॉरिटी लैंग्वेज मिंडो कमी व्यवस्था मेना, ओंडो मुसिंग जागा रिया संख्यालघु भाषा रिया मान्यता नामिया। अबुए भाषा बंचावा, भाषा बंचावा रेदो अबुए धर्म दस्तूर बंचावा, अबुए संस्कृति बंचावा, अबुए परिचय बंचावा, अबुए जो ST status मेना, इना साबेन दिन गे तयुए। मार हागा को का काजी केड़ेते, का दिली केड़ेते, अचानक गे अलिंग तिसिंग नेन लाइव तेलिंग हुजू येने, एनरेयो एसु संगी हो को अबु हुजू तेने, हुजू येने ते बु आयुम केड़ा जागार केड़ा बु, एना मेन्ते साबेन को गे अलिंग पेते, ओंडो मिसे इकिर जीवन ते जोहार, ओंडो अलिंग आसाय तना, जुदी ओकोन कोनो को मेना, ओकोन सवाल को मेना, एनरेदो एना अलिंगे नेन लतार रे कमेंट बॉक्स रे बु ओलेका, अलिंग समय ओल केते निश्चित भाव रे जवाब लिंग इमा बुए। मार इमिनेंगे काजी केते ओंडो तिसिंग अम्बेडकर साहब तिकिने जन्मदिन मेना, अम्बेडकर साहब तिकिने जन्मदिन रिया एसुपुरे शुभकामनाएं एम केड़ेते लिंग ताइन तेने। अलिंग लक्ष्मीधर सिंह तियु, General Secretary, All India Ho Language Action Committee.